Hingke friends song, chwng tini nailainai kaisa job notification chini Tripura ni bagwi. Friends song, omo kaisa private job bo hwnwi mano, omo kaisa romdi agency ni bisingtwi chalojaknai, obo wngkha ambulance service, National Ambulance Service, romdi omo wngkha kaisa omo hai agency, romdi 102 number o call khaikha hwnkhe no ambulance phainai je kunu jaga o accident wngkha hwnkhe amo hai jat kaisa service rwnani bagwi omo wngkha kaisa agency chaloknani bagwi vacancy kwbangma nongkhorkha. Aboni bagwi tamo tamo nang hwnkhe friends song, omo wngkha bahai khe rohornai tei buphuru rohornai. Norok last date saimano muchungkha hwnkhe o number o rwjago, call khaina di friends song, o number rwjago. Oro kunu last date borok siliya, hwnkha khe submit khaina hwnkha khe nwng by hand thangwi bo joma rwi mano, hai khe post twi bo rohorwi mano. Bo jaga IT Bhawan, ITI Road, reception area, Indiranagar, Agartala o rwi mano. Hwnkhe friends song, tam tam post tong swngnai lekani swkang EMT hinwi tongo, bulk requirement, omo nangmani mote borok twlangnai. Omo hwnkhe kaisa qualification tam tam tong, pharmacist khaijak nangnai, hai khe ANM, GNM, BSc nursing, ba lab technician, ba OT technician, omo hai rok nangnai hinwi sao o jaga friends song. Tei kisa experience tongkha hwnkhe wngo, hwnkhe friends song nainai o jaga tei kisa driver. Driver bo nangmani mote twlangnai borok o jaga o. Driver hwnkha khe 8 pass hwnkha khe wngo. Tai valid commercial license tong nangnai driver ni. Hwnkhe friends song tei kaisa call center ni executive ni bagwi. Call center executive mane nwng romdi 102 number o je call khaikha hwnkhe, je call center o tongnai rok executive, aboni bagwi 20 jon twlangjaknai. Omo hwnkhe intermediate ba 12 pass wngna nangnai friends song, hai khe computer knowledge tongna nangnai, kisa type rok kaham khe mana nangnai hinwi sao o jaga friends song. Kisa, tei kaisa hwnkhe team leader, omo wngkha chaita tongo, graduate wngna nangnai wngkha friends song, jekunu graduate 1 year ni experience tong hwnkhe chugo, team handling khainani jekunu team leader rok wng phaijak abo hai rok friends song. Apor accountant ba HR executive hwno, omo ekta, omo bo graduate, tai omoni hwnkhe 1 year tai experience tong nangnai graduate, payroll, tai Tally, tai maintaining account, amo hai rokno twi nai hinwi sao friends song. Apor quality executive, omo bo graduate, 1 year experience, call auditing hinwi sao o jaga friends song. Naidi, IT executive tei kaisa, IT executive, omo bo romdi omo hwnkhe CCNA, hai khe graduate, hai khe diploma in IT, minimum 1 year experience IT field o hinwi sao friends song omo. Apore district coordinator oro tongo noita post, graduate, minimum 1 year experience marketing o hinwi sao friends song omo. Apore assistant manager, assistant manager 1, romdi omo graduate, minimum 2 year experience in handling leadership, team leadership o experience tong nangnai hinwi sao omo friends song, komse kom 2 year, 2 bosor ni. Arpore admin ba inventory executive hinwi sao omo bo one post, graduate, hai khe undergraduate plus minimum 1 year experience admin ba store keeper, store keeping hinwi sao friends song. Apore maintenance executive duita post, 12 pass, minimum 1 year handling vehicle maintenance hinwi sao friends song omo. Hwnkhe friends song norok obo rwna thang hwnkhe norok Bangla, Kokborok tei Hindi saimana nangnai tei swimana nangnai hinwi sao friends song. Hwnkhe duita passport photo nangnai tei all document nangnai. Hwnkhe biodata swnamwi nai norok or jaga o thangwi joma rwi mano, hai khe post twi bo rohor mano friends song. Hwnkhe norok oboni last date oro kunu rwjak kwrwi friends song, rohornani se cheng sidi. Hwnkhe norok kunu confusion tong hwnkhe o jaga je number rwjak o number o call khaina di, kaham khe bujiwi na di friends song. Hwnkhe aswkno teisa jotono hai hai hambai.